Google, Apple, Microsoft, Meta. Hepsi Amerikan devi. Peki neden hepsinin Avrupa'daki kalesi, küçücük bir ada ülkesi olan İrlanda? Yağmurunu sevdikleri için mi? Hayır. Bu tarihin en büyük ve en yasal vergi kurnazlığı. Bu videoda bu devlerin bizim cebimizden çıkan parayla kazandıkları milyarlarca doları o disiplinli Almanlardan, o çalışkan Türklerden nasıl kaçırdıklarını deşifre ediyoruz. Bölüm 1. Sihirli makam. %12,5. Konuya en basit, herkesin bildiği ama aslında resmin sadece küçük bir parçası olan yerden başlayalım. Kurumlar vergisi. Almanya %30, Fransa %25, Türkiye %25, İrlanda ise %12,5. Rakam bu kadar basit. Almanya'da 100 milyon euro kar etsen 30 milyonunu devlete vereceksin. İrlanda'da ise sadece 12,5 milyon vermen gerekiyor. Aradaki 17,5 milyon euro tamamen cebe kalıyor. Ama durun, eğer olay sadece bu olsaydı bu video 1 dakikada biterdi. Olay o %12,5'u bile %1'e, hatta binde 5'e düşürmek. Nasıl mı? İşte şimdi o kurnazlık başlıyor. Bölüm 2. Asıl oyuncular. Neden teknoloji ve ilaç? Bir saniye düşünün. İrlanda'da neden hiç dev otomobil fabrikası yok? Neden Mercedes-Benz İrlanda diye bir şey duymuyoruz? Çünkü bu sistem fiziksel ürünler için değil, fiziksel olmayan ürünler için tasarlandı. Yani fikri mülkiyet için. Google'ın algoritması, Apple'ın marka değeri ve iOS yazılımı, Pfizer'ın o milyar dolarlık ilaç patenti. Bunlar nedir? Elle tutulamaz şeyler. Bir arabayı fabrikadan çıkarmadan satamazsın. Ama bir patenti veya yazılım lisansını bir kağıt parçasıyla dünyanın öbür ucuna taşıyabilir veya kiralayabilirsiniz. İşte İrlanda'nın tuzağı da, kurnazlığı da burada başlıyor. Bölüm 3. Efsane mekanizma. Double Irish ve Dutch Sandwich. Şimdi size o milyarlarca doların nasıl buharlaştırıldığını, o meşhur ama artık sözde yasaklanan sistemle anlatacağım. Double Irish with a Dutch Sandwich. Şemayı unutun. Ben size hikayeyi anlatayım. Google Almanya'da 1 milyar euro reklam geliri mi kazandı? Harika. Ama Google Almanya bu parayı kar olarak gösterip %30 vergi ödemez. Ne yapar? İrlanda'daki Google'a lisans kullanım bedeli olarak 990 milyon euro öder. Hop, Almanya'da kar ne kaldı? 0. Vergi 0. Fark ettiniz mi? Bütün olay bu sarmal içerisinde gerçekleşiyor. Peki para İrlanda'ya geldi mi? Geldi. Şimdi %12,5 mu ödeyecekler? Tabii ki hayır. O para Hollanda'daki bir Google şirketine aktarılır. Oradan da İrlanda'da kurulmuş ama vergisel merkezi Bermuda gibi bir vergi cennetinde olan ikinci bir İrlanda şirketine, yani Double Irish şirketine telif hakkı olarak gider. Peki Bermuda'da vergi kaç? %0. Sonuç, Almanya'da kazanılan 1 milyar euro için ödenen vergi koca bir 0. İşte bu bir disiplin değil, bu bir sistemdir. Bölüm 4. Faturanın kesildiği yer. Apple ve 13 milyar euroluk ceza. Peki bu kurnazlığı Avrupa Birliği fark etmedi mi? Tabii ki fark etti ve tokadı vurdu. 2016'da Avrupa Komisyonu dedi ki, ey İrlanda, sen Apple'la gizli bir anlaşma yapmışsın ve onun 1000 birim karından sadece 1 birim vergi almasına göz yummuşsun. Komisyonun iddiasına göre Apple bir yıl Avrupa karı üzerinden %1 vergi bile değil, binde 5 vergi ödemiş. Avrupa Birliği bu haksız rekabettir, bu yasa dışı devlet yardımıdır dedi ve İrlanda'ya git o 13 milyar euroyu Apple'dan geri al dedi. Peki İrlanda ne yaptı dersiniz? Hayır, almayacağım dedi. İki tarafta, yani Apple ve İrlanda, davayı temize götürdü. Düşünün, devlet 13 milyar euroluk bir parayı istemiyorum kalsın diyor. Neden? Bölüm 5. İrlanda neden kötü adam oldu? Kelt kaplanın doğuşu. Nedeni şimdi söyleyebilirim. Çünkü İrlanda'nın bu paraya değil, bu sisteme ihtiyacı var. İrlanda 50 yıl önce Avrupa'nın en fakir, en çok göç veren, patates tarımından başka bir şey olmayan bir ülkeydi. Avrupa'nın fakir adamıydı. Ne doğalgazları vardı, ne petrolleri, ne de dev sanayileri. Ne yaptılar? Dediler ki, bizim tek bir kaynağımız var. İngilizce konuşan genç nüfusumuz ve hukuki sistemimiz. Madem petrolümüz yok, biz de vergi kurnazlığını satarız. O %12,5'luk yemi attılar ve Double Irish gibi arka kapıları sonuna kadar açtılar. Sonuç, Celtic Tiger, yani Kelt kaplanı. Google geldi, Facebook geldi, Apple, Pfizer, Microsoft geldi. Hepsi on binlerce kişiye iş verdi. Dublin'in o eski püskü rıhtımları şimdi milyar dolarlık cam plazalarla doldu. Yani İrlanda bu kurnazlık sayesinde zenginleşti. Onlar için bu bir ahlaksızlık değil, bir hayatta kalma stratejisiydi. Bölüm 6. Faturayı kim ödüyor? Düzenin kaybedenleri. İrlanda
kazandı. Evet, Apple, Google kazandı. Peki kaybeden kim? O disiplinli Alman, o çalışkan Türk, sen, ben veya o. Küçük işletme sahibisin, %25, %30 vergi ödüyorsun. Çalışansın, maaşını almadan vergin kesiliyor. Ama senin ülkende senden milyarlarca dolar kazanan o dev şirket, senin ödediğin verginin binde birini bile ödemeden parayı İrlanda'ya, oradan da Bermuda'ya kaçırıyor. İşte Türkler neden çalışkan ama fakir sorusunun cevaplarından biri de budur. Çünkü sistem çalışanı değil, kurnazı ödüllendiriyor. Devletler bu dev şirketlerden alamadığı vergiyi dönüp yine vatandaştan, yani senden, benden alıyor. Sonuca bağlayalım. Dev şirketlerin merkezi neden İrlanda? Çünkü İrlanda 30 yıl önce bir vergi tuzağı kurdu ve bu tuzağa düşenler devler değil, o devlerin peşinden koşan vergi mükellefleri oldu. Peki bu oyun bitti mi? O Double Irish sistemi baskılarından dolayı 2020'de bitti. Şimdi Global Minimum Tax %15 diye yeni bir şey getirdiler. Sizce bu devler %15 ödeyecek mi? Tabii ki hayır. Onlar Double Irish yerine Single Malt diye başka bir şey bulurlar. Sistem değişmedi. Sadece adı değişti. Çünkü bu devler artık devletlerden bile daha güçlü. Şimdi söz sizde. İrlanda'nın yaptığı fakirlikten kurtulmak için bir kalkınma dehası mı, yoksa küresel bir ahlaksızlık ve hırsızlık mı? Ve biz bu oyunda faturayı ödemeye daha ne kadar devam edeceğiz? Yorumlarda bu büyük soygunu tartışalım. Kanala abone olmayı ve o zile basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir doğru bildiğimiz yalanı deşmek üzere. Hoşça kalın.